Ayuvçıqnıñ doğğan künü. Bu sabada Ayuvçıq küneş nurlarınen uyandı. Başta sabalıq aşını aşadı, soñra etrafqa baqıp, Dostlarım qayda eken, körünmey, belki başqa bir yaylâda oynaylar, ya öyle olsa ne içün meni çağırmadılar, dep tüşündi Ayuvçıq. Yeşil yaylâ türlü-türlü dülber, mor, sarı, beyaz, al çeçeklernen bezendi. Çeçeklerniñ etrafında böcekler, balqurtlar, köbelekler uça ediler. Benekli dülber bir köbelek çiçekke qonıp, Ah, bu güzel çiçekniñ mis qoqusı bar! dedi. Balqurt ise çiçeklerden çiçek şerbetini cıyıp, Zım-zım-zım, çiçekniñ ne qadar tatlı şerbeti bar! dedi. Bir yüksek terekte bülbül hoş sesinen yırlamağa başladı. Bülbül yırlağanda ormanda er kes sustı, atta geveze qarğa qarqıldamaqnı toqtattı. Er kes bülbülniñ hoş yırını diñledi. Bu arada yaznıñ şefqatlı yağmurçığı tabiatnı quvandırmaq içün yağmağa başladı. Soñra küneş çıqtı ve kökni renkli kök quşağı sardı. Ormanda er kes ayretten kök quşağını seyir etti. Atta Taqtaquş işini taşlap, baqtı. Ayuçıq taze avada biraz hayalğa daldı ve közlerini qapatıp, Eh, men de dülber bir çiçek olsam, meni er kes begenir edi. Köbelekler, balqurtlar etrafımda uçar edi. Ya da bülbül kibi hoş sesnen yırlağan olsam, er kes meni diñler. Ya da kökte renkli kök quşağı olsam, er kes maña baqıp ayrette qalır edi. Eger öyle olğan olsa, dostlarım mennen çoq oynar edi. Ayuçıq közlerini açqanda onıñ yanında turğan dostlarını kördi. Tavşançıq, kirpiçik, tilkiçik, qaşqırçıq, bütün sevimli dostları kelgen. Er kes arqası artında bir şey saqlay edi. Olar bir ağızdan, Doğğan künü hayırlı olsun, hayırlı yaşlar olsun, biz seni pek sevemiz, dediler. Tilkiçikniñ elinde ahudutlı tort, başqalarnıñ elinde bahşışlar bar edi. Ayuçıq buña pek şaşıp, Ah, menim sevimli dostlarım, men doğğan künüm olğanını unutsam bile, siz unutmadıñız, demek, maña sürpriz azırladıñız, dedi. Böyle sadıq dostları olğanına Ayuçıq pek quvandı.